Муркаш районӗнчи Шашкар таврашӗнче ку тӑрӑхра тӑван халӑхӑн авалхи тӗнӗпе йӑли-йӗркине хисеплесе пурӑнакансем юпа лартнӑ. Санька Таймас хуҫалӑхӗнче ваттисене асӑнса чӳк ирттерчӗҫ. Пӗр тапхӑр Мускавра пурӑннӑ Александр Таймаскин темиҫе ҫул каялла несӗлӗсен ҫӗрӗ ҫине Муркаш тӑрӑхне куҫса килсе йӑва ҫавӑрнӑ. Икӗ аслӑ шкултан вӗренсе тухнӑ арҫын кунта 5 гектар ҫӗр илнӗ. Паянхи этем чун тӗрекне ҫухатнӑ. Александра та ӑрӑва аталанма вӑй парса тӑракан пил, пехил хӑвачӗ интереслентерет. Вӑл халь ҫине тӑрсах чӑвашла вӗренет. Чӑн ҫӗре кайнӑ ваттисемпе ҫыхӑну татас мар тесе Александр Алексей Исаев скульптора хӑйӗн хуҫалӑхӗнче юпа, ҫӳлти хӑват композици ларттарнӑ. Чук йӑлине те вӑл чунӗ ыйтнипе ирттерме шут тытнӑ. Чӑваш несӗлӗсене асӑнса юпа уҫатпӑр, ҫӳлти хӑват юпи. Кашни чӑваш ялӗ патӗнче ҫакӑн пек вӑй-хӑват чӑваша хӑйсен несӗлӗсене хисеплесе пурӑннине асӑнтарса палӑртса тӑракан юпасем пулччӑр. Чук тӑватпӑр чӑваш туррине, чӑваш несӗлӗсене, чӑваш паттӑрӗсене асӑнса Ҫапла пултӑр. Вӑй парӑр пире, ҫырлахӑр. Пӗтӗм халӑх йышлӑ пурӑнтӑр, чирлемелле ан пултӑр, ырӑпа, утӑпа пурӑнтӑр. Ҫавӑнпа санран пехил ыйтатпӑр. Ҫакӑнта килнӗ хӑнасене те пехил ыйтатпӑр. Вӗсене ыр ӗҫ тума малалла та вӑй парса тӑр. Чӑваш чӗлхине пӗтме ан пар, чӑваш халӑха пӗтме ан пар. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Йӑхпа ҫемье чӳкне килкартинче, витере е пӳртре ирттернӗ. Ҫӳлти хӑватсемпе ҫыхӑнса кӗлӗ каланӑ хыҫҫӑн вӗсене ҫырлахтарма пирӗн несӗлсем пӑтӑ, ҫӑмарта, юсман, чӑкӑт, нимӗр хывнӑ. Аслӑ Турӑ, Турӑ ывӑлӗ Киремет, ырӑсем, пурне те ӗнтӗ астумаппӑр та каҫарӑр. Пиртен тухнӑ йӑла мар, пирӗнпе ан пӗттӗр. Пирӗн йӑла-йӗркене малалла тӑсма та вӑй-хӑват парса тӑрӑр. Халӑхӑра упрӑр тархасшӑн тӗрлӗ усалсенчен. Ҫӳлтен сире лайӑх курӑнса тӑрать. Пире куҫа курӑнман инкек-синкексене хӑвӑр аллӑрсемпе сирсе пырӑр. Ҫак ял ҫыннисене, чӑваш халӑхне, кӳршӗ халӑхсене пурне те ырлӑх кӑна пар. Ҫӳлти хӑват юпа авторӗ Алексей Исаев скульптор Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Пермь ҫывӑхӗнче пурӑнать. Ку композицие ӑсталиччен вӑл Александр ыйтнипе авалхи Киремет вырӑнӗнче юпа лартнӑ. Юрать тепӗнте, вот ӗҫсене пӗтереп, кӗркунне килеп тепӗнте. Только мӗнле калас, юпине тупса хурӗ те, вырӑнне тупӑр кӑҫал касмалла ӗнтӗ. Вот калаҫса талтӑмӑр, кӗркунне ӗҫсем пӗтнӗ хыҫҫӑн эп килтӗм те. Потом вот юпине Саша панче тунӑ, Саша, Саша панӑ. Кунта юпине касрӑм, вот Сашӑпа ун чухне паллашрӑм ӗнтӗ пулать ӗнтӗ. Шупашкар кассинче вот керемет йывӑҫҫи вырӑнӗнче вот мен юпа лартрӑмӑр. Октябрь, октябрьте вӗҫӗ варрине. Яван. Алексей кунта чӑваш ячӗ илме шут тытнӑ. Али-паттӑр ята ӑна ӗлӗкхи йӗркене пӑхӑнса пачӗҫ. Йӑлине пӗлекен Юрий Туринке усал-тӗселпе чир-чӗртен тасатас тесе унӑн пуҫӗ ҫийӗн ҫӑмарта ватса карта леш енне ывӑтрӗ. Пысӑк ашшӗ кӗпе тӑхӑнтартрӗ, пысӑк амӑшӗ чӗлхи-ҫӑварӗ пылак сӑмахлӑ пултӑр тесе пыл сыптарчӗ. Тус-тантӑшӗсем вара ҫӗнӗ ятпа ҫӗнӗлле пурӑнма пуҫлакан Али-паттӑра ҫак куна асӑнмалӑх парне пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Олег Цыпленков.